Ddabex qbala ɣer Zakariya Ben Caɛac ara yexdem! Tiyita n lpinalti! Muqel amek i t-yewwet, yeɛni. Iruḥ qbala ɣur-s lqebṭan Bucar. Ɣer Zakariya Ben Caɛa. Isers ddabex yecbeḥ s yidmaren-is. U Zakariya Ben Caɛa. Di baɛli tezgendu! Siyasi dagi deg unnar umeɣras Ḥemlawi. Alexis Genduz si tama ddabex. Beɛd ilmeẓyen Bala Wezdat muqel Alexis Genduz. Di lǧiha u ddabex, di lǧiha nniḍen. Yeɛni Brahim Dib yerǧa mi yextar tama. Uɛessas ucebbak Alexis i wakken i yewwet tiyita akken lpinalti. U iswi amezwaru i terbaɛt n Siyasi, lferḥ meqqren. Buṣuf ad d-isuɣ ddabex-agi, sin akin qbala ɣer uqerru. U tiyita n lpinalti, tiyita n lpinalti dinna unefray. Illa, tella tiyita ufus n ddabex sɣur Madani. N ddabex i tiyita akin lpinalti terbaɛt n CRB Lɛewafel. D iswi bumɛadal i terbaɛt n ilmeẓyen n Belwezdad. Lɛewafi s uḍar azelmaḍ issaweḍ ad d-iseɛdel agmuḍ. Imi Buḥelfaya iruḥ si tama, u ddabex si tama nniḍen, d iswi bumɛadal dagi deg unnar umeɣras n Ḥemlawi, muqel tiyita. Imferǧen n Belwezdad ferḥen mačči d kra s yiswi-agi.